Get bien, sa nou apel sa fler zwayon. Fler zwayon, li res bien gro. Ou trouve la, get konbien fler zwayon ena la. Wi. Sa se fler zwayon, get ki groser ete bulb la. Dakor? E mo explik zot ki ladan, ena so fler mal, femel, li parey kouma lake zwayon. Get la, mo ena enn abey ki pe fer son travay. Wi. Li vini, li pe pollinate sa zwayon la. Me get fler lake zwayon. Fler lake zwayon, li tipti. Wi, li pa sa otan gro kouma fler zwayon la. Ou trouve la? Tousala se fler lake zwayon. Ou trouve la? E li, li tipti, fler zwayon, li gro. Get ladan, mo ti sem bann lake zwayon, so bann lagrin, get kouma linn pouse. Li pou pouse depi li pou vinn sa grander la. Ek finalman, zot pou gagn enn bak ranpli ar lake zwayon. Aster nou al etidie fler zwayon. Get la, la mo fler inn preske pe al sek. Get la, si mo bann fler inn bien sek. Mo montre zot kouma zot tir li. Normalman, si enn inn fini sek koumsa la, swa get la, zot pou obzerv fler la, zot pou trouve enn inn ouver la. Sorry. Get la, zot pou trouve sa inn ouver. La inn ouver, sa so lagrin fini pare li. Nek ris li koumsa. Ok. La, zot pou bizin ouver li. Mo pou ouver li devan zot la. Epi la, konbien lagrin zot gagn nwar la? Ou trouve? Sa lagrin nwar la mem, se lagrin zwayon sa. Sa se lagrin gro zwayon. Li preske parey kouma lagrin lake zwayon. E la, mo plant gro zwayon, get kouma li vini. Mo montre zot ki zwayon so fler, li res bien gro. Me lake zwayon, parey la ki groser li ete, avek lake zwayon, li, li res peti. Get lake zwayon ete la. Get so fler, li res peti, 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 koumsa. Dakor? Aster zot pran sa bann fler zwayon la, get la. Sa bann lagrin zwayon la, ler zot pou seme, samem pou vinn gro zwayon. Mo espere zot konpran teknik la. Sa se bann ti zwayon, zot pe trouve, inn finn pouse, nou ena bann gro osi. Ek li pa difisil pou fer zwayon kot zot. Mo met tou dan rak. Sa se bann zwayon mo fer salad, mo manze 100% bio. Mo espere to'nn finn konpran kouma fer lagrin zwayon ek lake zwayon. Kouma to lagrin pare, se ler to fler sek, to tir li, lerla to replant li parey. Li pa difisil pou fer sa, bann zenn, esey li, ek li bien fasil, tomem to kapav fer to prop zwayon kot twa, nepli bizin al aste 25 roupi partou, enn la 1 liv, ek met li dan tou to bann bak, li enn bon kamarad pou to bann legim, to bann legim, li kontan zwayon akote li, swa lake zwayon akote li, li pous ankor pli meyer. Sey mo teknik, to fer mwa kone, mwa se Petit Danish de Grand Gaube, kit like, aprann kwi si to anvi kontign swiv mwa. Bye bye.